Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun hi Father's Day si i sunglawi tuk aa pummi zong kan tam. Lamhla lamnai online a kan pumhpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A hlei in atu lio kanmah pawng kam ummi Dallas Fort Worth lei zong nan tling ngaingai. Kuting san zong hi kan hmuh lonak sau ngai a hong pum kho. Ka nu nawl cung nu zong a hong pum kho. A dang kha cu aa pum pah tawnmi nan si ko caah khan ka van chim ti lai lo i nan dihlak lunglawm tein kan don hna ti kha van chim ka duh. Cun pale vialte zong nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe hna seh, nan kut kan tlaih hna. Happy Father's Day. Kha vial kha siseh law tu he keimah thawng chim ni hin zeidah a cang hnga ka ti. Thawng chim ka thok paoh hi pali deng peng sele a mak ngai. Atu zong sahoi le ka lungre thei tuk cang. Keimah cang cun ṭha tein kai tim le saupi ka chim la ka ti le nan ngaih huam ti lo le ten kan ngol te ko la, nan ngaih huam pah ko si le kan chim te ko ne rua la, zei ti awk ṭha e. Bible tu ka van rel ko la, sau nawn ten rel ka duh le mi hi zong he namah te nan va rel pah te la. Deuteronomy dal 6 caang khatnak in ka duhnak zawn paoh kha ka van thim la, zeicah ti cun ka duhmi hi rel ding a tam pah caah khan. Nannih nih co awkah nan khalhhnawhmi ram chungah cun nan tuah nakhnga nangmah le na fapa le na fapa fapa nih nan nun chung vialte nawl kan pek hna. Amah nawlbia vialte le a phungbia vialte hna ulhnak thawngin Bawipa na Pathian cu na ṭih nakhnga le na chan a sau nakhnga Bawipa na Pathian nih nannih kha cawnpiak awkah nawl a kan pekmi nawlbia hna le phunglam hna le phungbia hna cu mah hihi an si. Ka van lanh ta lai i thei hmanh maw Israel, Bawipa na Pathian Bawipa hi Bawipa Bawipa hi kan kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah naa chiah lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah naa ṭem hna lai i na mit le na mit kar ah hmelchunhnak ca an si lai. Cun na inn innka tung hna le innka cung hna na ṭial hna lai. Ka van lantak rih lai i pakul in ka van rel ṭhan lai. Hmailei caan ah na fapa nih hngalhnak hngalhternak bia hna le nawlbia hna le phung phunglam hna Bawipa Pathian nih an pekmi hi a sullam zeidah a si tiah an in hal tikah, khi tikah na fapa sinah cun, kannih cu Izipt ram ah Faro sal kan rak si i Bawipa Izipt ram chung cun a ṭhawngmi kut in a kan chuahpi. Cun Bawipa nih cun a ngen le ṭih a nungmi hmelchunhnak le khuaruahhar hna cu Izipt le Faro le innchungkhar cungah kan mithmuh ah a langhter hna a langhter i kan pupa hna sinah pek awk in chiat a sermi ram chung cun a kan luhpi i a kan pek colh nakhnga khika in a kan chuahpi. Cun kannih cu nihin i a si bang hin nungdam in kan zuah nakhnga kan kan zuah nakhnga Bawipa nih hi nawlbia vialte hi tuah awkah Bawipa kan Pathian cu ṭih awk le nawl a kan pek. Ṭih awkah nawl a kan pek. Kan ca ṭhatnak caah a si zungzal. Nawl a kan pek bangin Bawipa kan Pathian hmaiah hi nawlbia vialte cu ṭha tein kan tuah ahcun kannih caah dinnak a si lai tiah na ti hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuchun hi sunglawi tukmi ni si i a cheukhat kan caah cun ngaihchiatnak ni hna a rak si ve. E tuchun ah hringtu pa le nei ti lomi tampi kan um. Cun ka pa ti awk a nei lomi kan um i kan Khrihfabu zong zeimawzat cu a luan ciami naite ah pa le nih liamtakmi chungkhar hna cu hika han an ra kho lo i zeikhom si ah thlacampi cio hna usih law kanmah cio zong kei hna hi ka pa nih a ka thihtaknak a sau. Keimah nih ka pa ti awk cu ka nei lo nain ka fale nih ka pa ti awk an neihmi le ka pa nakin a ka daw deuhtu, physical in a ka hringtu, thisa in a ka hringtu ka pa nakin ka zeizong te a nei dihtu Pa Pathian ka neih ko caah khan cucu kai lawmhnak a si i tuchun ni caan ah hringtu pa le a nei ti lomi hna kan si zongah. kan pa ai ah pa taktak pa Pathian kan nei ko. Ka pa ti khawh a si zungzal mi zeitik paoh ah chawnhbiak khawh simi ka pa kan nei ti te kha kan i hnemhnak si ko seh ti kha van chim ta ka duhmi a si. I Father's Day ah hin thawngṭha kan chim tikah hringtu pa a si lomi zong nan um lai i nungak tlangval nutung cun nupi ṭhi nain a hring rih lomi zong kha um si i a caan ah cun laklawhnak tete zong um men lai. Sihmanhsehlaw hringtu pa nih a si ve caah khan amah kong he pehtlai deuh in chim khawh kha ka van i zuam ko lai ti kha van chim ka duhmi a si. I kan caan tlai cang caah hin ka duhnak zawn tete tu hi ka van lak la a pehtlai ruam la lo tu hi zeiti awk ṭha kan duhnak te tu kha chim khawh ka van zuam la le pakhatnak ah langhter ka duhmi cu Father's Day ah hin vui tampi hringtu pale nih kan ruahmi hi ka nupi zong nih siseh ka fale zong nih siseh ka upat hna seh ti kha a si kho men tiah ka ruah. Mother's Day zong ah khin kan ruah pah ve cu mu. Kan Khrihfabu zong hi hringtu pa nih cun cawlcangh bak lo ding, ṭhut bak i nu pawl nih rawl ser ding hei ti bantuk innchungkhar zong ah kha bantuk a um kho ngai tiah ka ruah. Asinain kei nih ka kalpimi Mother's Day le Father's Day kha a si lo. Kei cu hringtu nu ni zong ah khan keimah bak nih ka chuanmi rawl ei hna si ti kha ka duh. A caan ahcun kan pa hi siarem lo i zeitindah na nu hi kan lawmhter la, kan upat la, kan tuahpiak la ti sinain khi ni theng te hin keimah nih chumhpiak i ka chungkhar kha pek a duhmi ka si. I kan pa zong hi cu bantuk lungput kha a neih caan um. I amah belte a zungzal in in um khawh lo caah keimah tluk cun tuah kho lo nain cucu kanmah lungput kha a ṭha bik ka tinak a si lo nain hringtu pa timi kan si hnu le nu ti kan si hnu i kan dirhmun te kha lei sorry fa kan neih hlan i kan sining he aa lawh lonak te van langhter ka duhmi kha a si. Le Efesa a ngan paruk a hme pakhat in pali tiang hrawng khi kan uar ngai i kan lak ngaimi cu a si ti cun ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si i na tuah awk zong a si hei ti bantuk, na nu le na pa upat hna ti kha Father's Day ah kan rel lengmang. Mother's Day zong ah kan chim zungzal a si i kei kha makha kha a chim zong ka chim la lo, a rel zong ka rel fawn ti lo le a chim thiam tuk lem la lo. A biapimi tu cu fale nih hringtu nu le pa hna cu a zungzal in kan mithmuh Pathian an si ko ti tu kha kan pa le upa pi an si zongah thei ko hna usih law, ngakchia deuh ngaknu tlangval kan si zongah cu lungput te tu kha nei usih law, uidang ah caan hna um si ahcun chim ruahnak kha um te ko seh law, tu chun i ka chim dih duhmi cu fale nih kan pa le nupi le nih kan pa le upatnak lei si loin kan pa le kha zeitluk in dah ṭuanvo nan neih timi van chim ka duh. The influence of a godly death. Kan hnu zerh zerh hmasa hrawng ka chim pengmi cu na nunnak nih hin na fale na chungkhar influence tuah kho ve hna maw, a luan mu kho ve hna maw, na nun hi an cawng ve taktak maw ti kha ka chim peng. Zarh thum hrawng a pen ka chim i cucu a tlangpi cu salai lo na tiin cu zong cu ka van cawh pah te lai. I Pathian a ṭihzahmi pa kha bantuk nih zeidah an phi chuak a si i zeitluk in dah ṭuanvo hringtu pale nih kan neih timi te tu kha langhter ka duhmi cu a si. Le hiti ruah hin cun innchungkhar kong khi nu nan nan biapi tiah na kan ti lengmang, a hmaan ngaingai. Asinain nu nak in kan pale hi power ka ti hnga ma, nan strong ka ti hnga ma, nan rak ṭhawn deuh ning le nan rak kan hruai khawh ning khi tuchun hin langhter ka duhmi a si. A caan ahcun pa nih khin pa kan sinak ṭuanvo khi kan thei lo. Khi nupi le khi an fim deuh rua ti bantuk, an thiam deuh rua, fale ṭhit hruai cawnpiak zong an thiam deuh, an hngal deuh ti bantuk in nan rak kan ruahmi khi zeimawzat nu cungah cun um zong um kho men nain a tlangpin research an tuahmi kan zoh tikah khin a rak si lo. Le cucaah cun tuchun zongah hin nu hringtu nu kan si i kan rian te khi a dang um ve ko. Cucu nu kong a si lo caah hei um ko selaw, cu ve bantuk in hringtu pa nan si ahcun zeitluk in nan nupi le kha a piangtharmi kan si zongah, fa cawnpiak a thiammi kan si zongah, evangelist pastor keimah bantuk in an si zongah khan hringtu pa nih na ṭuan vo zei kan ti na dirhmun te kha cu innchungkhar ah position na lak bak kha a hau ko timi te kha biahmaiṭhi bantuk in chim ka duh i rin awk kan ṭhat lonak te kha van langhter ka duhmi a si. Nu dirhmun a dang si i pa dirhmun a dang si i cu chungah zeitluk in dah pa nan biapit i na kan tei timi te kha Hiti chim ah hin cun rinh duh sawsawh khin nan ruah sual lai caah khan sermon bantuk zong in van kal ko usila percentage in kan zoh si ahcun pa pawl zeitluk in dah na biapit i nu nak in fale cawnpiaknak ka ti hnga maw ṭhithruainak khan na kan tei timi te kha tuchun i pa nan tling ngai e nan sunlawinak te le pa nan rak simi a hlawknak te kha van langhter ka duh. I a ṭhat zeitluk in dah pa nih ṭhithruai lomi le pa aa tel lomi chungkhar piahtana buainak a chuah ti ahcun 71% of high school dropout are from fatherless homes. Chim duhmi cu sianginn an kai zongah khan pa nih ṭhithruai lomi a um ṭi lomi zong kan ti khawh, ṭhen zong kan ti khawh, thihtak zong kan ti khawh, um ko bu zong i zeihmanh ṭuanvo la lomi kan ti khawh. I kha hna pawl kha zeitluk in dah chiatnak lei ah a ṭhawn. Cu pinah ṭawan a lami hna nih zeitluk in dah ṭhatnak lei ah an ṭhawn timi te kha ka langhter duhmi cu a si. Le tuchun ah hin kan Khrihfabu hna cu Pathian zaangfahnak in a tam deuh cu nuva ṭuaiṭuai te hna in kan um nain a caan ah cun pa a ngei lomi bantuk in kan family khi a um caan tampi um. Le cucaah cun nan position kha nan van lak ṭhan cio i a la ciami tampi nan um, nan van hlam ṭhan cio ding te kha ka sia herh ngaimi cu a si. Cu tluk cun high school pawl kha 71% hi an drop e ti, 63% hi anmah tein suicide an tuah e ti si. 90% hi inn in zei kan ti la khi an cuza thlan ah an tli in zam ti si. 84% hi zei kan ti la ziaza ṭhalo, behavior ziaza ṭhalo, disorder a nungmi an si ti. Chim duhmi cu percentage an zoh tikah hin pa nih umpi lomi, hringtu pa nih ṭhithruai lomi, cawnpiak lomi fale pawl kha an rawhnak kha a percentage a sang ngaingai ti kha research ah khan hmuh khawh a si. I caan sau lai ca khan van tan ko selaw cucu pa nih ṭawan kan lak lo ruangah a cangmi thil hei ti ko sih. Nu zeitluk fel zongah kha kha nu nih kan rak ti khawh lomi chungah a cangmi kha a si ti langhter ka duh. Cun a luancia ah kan bu zong ka chim ko rua tiah ka ruah, hika pulpit zong ka chim men la. Bill Rick nih research a tuahmi a chimmi ah cun nu le va ṭha tein biakinn a kalmi hi 75% hi an upat tikah biakinn an kal a ti. Cun pa lawng nih kalpimi hi 55% an kal a ti. Cun nu lawng bak nih kalpimi hi cu 15% an kal tiah a ti. Mah cucu caan zeimawzat chung kha kha hoih in nubu cawnpiak zong ka chim ṭheo. Nain tutan i thawngṭha chim ding ka si ti khan research ka van tuah ṭhan i John Lindell timi pa nih a van chimmi cu a si ti cun nu le va ṭha tein biakinn a kal ṭimi hi an fale an upat tik hin 75% a si ti, pathum te lawng a thlau. Cun pa lawng nih bia an phakpi lengmangmi hi an upat tikah hin 66% a si ti. Cun nu lawng nih kalpi lengmangmi hi 18%, only 18% a si ti si. A number kha tlawm te ai dang nain research kan zoh tikah hin pa lawng nih kalpimi fale he le nu lawng nih kalpimi fale na kan tei tuk. A caan ahcun nu farual vai pum ko hna seh na kan ti. Nu farual lawng a pumhter lengmangmi kha research an chim ning ahcun pahnih pathum ca ai dang ko, midang nih an chim zong an theih tik aa dangmi um ko lai nan atu tiang mi nih an chimmi zong keimah zong nih ka relmi ah hin nu lawng nih kalpi mi cu a niam tuk, 18%, zakhat ah minung 18 lawng khi an upat tik an kal an ti. Asinain nu tel lo in, nu pumh bal lo in pa lawng nih fale ṭha tein ṭhithruai i pumhpi lengmang mi cu an upat tikah hin 66% atu ah cun a hung si cang an si ti si kha. Zeitluk in dah nan kan tei? Kan nih cu kan hruai sek hna nak hin kan hruai kho hna lo. An ngakchiat lio ah a ṭhami an lo nain an upat tikah a tlau. An felnak, an sinak kha a tlau ṭheo. Pahnih nu le va tein ṭha tein biakinn a phanmi cu an fale hi an upat tikah 75% cu attendance, regular attendance an tuah, an i pum peng ti si. Ka chim duhmi zeidah a si tiah cun ṭhatlonak lei zongah nu lawng nih kan hruai tuk hna zongah pa tel loin kan hruaimi hna fale hi an rawk tuk. Kan Khrihfabu kong ka chim lo tu hi ruahzia thiam dingah nawl kan duh hna. Kan pale pawl zong upat pek ni ah zei ruang ah dah mah hi a chim hnga tiah nan ka ruah. nan ka ti sual lo nak dingah. Khrihfabu ah cawnpiaknak le a sermi kan tuah khawh lo caah khan ka van chim. A caan ahcun Khrihfabu dang hna kan chim nain kan Khrihfabu nih theih hau ve ko rua tiah ka ruah caah khan ka van chimmi a si tiin ruat u law. Kan Khrihfabu khi ahote kan fa an chia an ṭha timi kong kha ka chim duhmi si loin research an tuahmi an hmuh ning te tu kha kei cu ka van langhtermi khi a si. Le cu chungah cun pa le nih biaknak lei ṭhithruaimi hna kha nu le kan hei fel huaha lo hmanh ah an rak fel tuknak te kha langhter ka duh i kan pa le nih cun zei ah nan rel lai lo nain a rak biapi tuk ti kha langhter ka duh. Biapi a chia lomi zong kan um rih kho men still asinain a chiami kan ca tel ah khan ṭhathnem ve seh ti kha ka duh. A ruang cu atu Laimi kan sining kan dirhmun kan zoh tikah kan pale pawl rian kan ṭuan tuk i fale zohnak ding hin nu na kan rinh tuk i kan chei ti lo ti kha kan pale pawl nih kan theihpi u law ti zong kha nawl kan duh hna. American kan phaknak in atu tiang hin Bawipa ṭha tuk i vawlei cung Kawl hawlnak cun Laimi kan ṭhancho a ren ning khuaruahhar millionaire tampi an um ti ka theih. Kan fale tu cathiam mi a chuak rih lomi tampi si an ṭha an kai. Doctor zong an um pah. Asinain thlarau lei ah sorry tuzing dam tein ka ra ko na zeitin dak kai tuah ka cumpi rua. Thlarau lei ah thazaang kan der ning kha ka hmuh tikah hi thawngṭha hi kan kalpi a hau ko cang rua ti khi ka ruat. Atu thluachuah kan hmuhmi hi kan hmuh peng ve nak ding ah cun pa le hna nih kan position kan lak bak a hau ti ka ruah caah Father's Day a si ko nain ka van i thimnak a si. Father's Day ah hin sorry kan Bible relmi ah zeitindah kan hmuh tiah cun Moses sinah Pathian nih prophet Moses sinah a chimmi bia kan zoh tikah hin Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti. Cun a tangah van pehmi cu na fale kha ti na cawnpiak peng hna lai i innchung i na luh na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai ti. Cu kong cu zeidah a si lai? Pathian nih a kan dawtnak kong hi na chimh peng hna lai ti khi a si. Le ka fale nih hin caan ah cun chungkhar pumh zong khin kei cu ka bia he sau, ka thlacam zong sau le ka nu a chim tam tiah ka hlah u. Bible ti ning cun ka chim a tam hrim hrim lo ka ti peng hna. Na pa zong a chim tam lo hi. Nan theihthiam ding a biapi tuk ti ka fale ka chimh peng hna. Zeicahtiah Bible ning cun Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak, na thazaang dihlak in na dawt lai timi kha na fale cu na kal ah siseh, na ṭhut ah siseh, na luh na chuah zongah zeitik caan paoh ah na chimh hna lai timi kha a tlolh tukmi nulepa kan si caah complain ding nan nei lo tiah ka ti peng hna. Mah cucu tuchun ah hin nan dihlak hmai zongah lungthiang tein ka chim. Kanmah cang cun kan i chimh sek kan i cawnpiak sek hna nain Bible ning cun keimah zong pastor ka si nain ka tuahmi a tlawm te. Ka luh ka chuah paoh ah ka chim lo caan tampi um. Ka kal caan ah ka chim lo caan tampi um. Ka ṭhut caan ah ka chim lo caan tampi um i cu vialte kha nawlbia ning te si ahcun na tuah hrimhrim awk a si ti kha rak si. Mah hihi kan tuah ṭhan dingah a tuah cia kan pale tampi nan um lai nain kan dirhmun ka ti pengmi position kan lak lo si ahcun kan fale hi nu lawng na kan rit peng si ahcun atu i kan thluachuah hi a hmun lo kho men ti kha Bible umtuning langhter ka duh. Mah cucu ṭhihpheihnak a si hrimhrim lo ti kha van chim zong ka duh fawn. Zeicahtiah cun a hnu deuh i ka van relmi ah khan zeitindah a van ti ti cun cu pinah cun ti na kut ah chingchiahnak caah na ṭial chih hna lai i na mit le na mit kar ah hmelchunhnak caah an si lai ti. Na inn ah innka cung hna le kutka hna ah khan cu ca cu na ṭial lai. Zei ca cu dah si? Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak, na thazaang dihlak na dawt hrim lai. Pathian dang an um lo. Pathian cu pakhat lawng si caah cucu na dawt lai ti kha a chimh hna lai ti. A tang i ka van relmi ah khan hmailei caan ah na fapale nih hngalhnak bia an hal tikah zeitindah na van chimh hna lai ti ahcun kannih cu Faro siangpahrang Egypt ram in Egypt ram ah Faro siangpahrang sal kan rak si nain Bawipa nih Egypt sal cannak chung a kan chuah caah kannih cu kan luat. Bawipa nih hin rak kan chuah hlah seh cu kannih cu hi dirhmun kan sang hnga lo timi kha na fa fa chin zong kha na chimh fawn hna lai. A biapi tuk hringhran. Zeicahti cun kha vialte na chimh hna ahcun ti zeidah a van si ti cun nawl a kan pekmi bang in Bawipa kan Pathian hmaiah hi nawlbia vialte cu ṭha tein kan tuah ahcun kanmah cah dinnak a si lai tiah na ti hna lai. Hi vialte kan tuah dih ahcun kan caah dinnak thluachuah hmuhnak a si lai ti zong kha na cawnpiak chih hna lai. A cung deuh ah khan zeitindah kan hmuh ti ahcun Bawipa na Pathian cu na ṭih nakhnga le na chan a sau nakhnga caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian ṭih hi chan saunak a si ti kan Baibal nih fiang tein langhter. Pale hna kan fale ca lawng thluachuah a si lo dawkaw. Pathian ṭih cu chan saunak a si ti Baibal fiang tein kan hmuh. Cu pinah cun cawhnuk le khuaihliti a umnak a tang deuh kha ka van rel lomi cucaah maw Israel Bawipa na pupa Pathian nih bia an kamh bangin cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram chungah cun nan i relrim i tampi nan karh nakhnga thei law ṭha tein zul tuah. Chansaunak pakhatnak, pahnihnak, rumnak, thluachuah vialte kha Pathian duhning a nungmi hna nih cun an rak co ti kha kan Baibal ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun zeidah a biapi ti cu a godly father live legacy Pathian a ṭihzahmi Pathian duhning a nungmi fale nih cun ro an chiahpiak hna ti si. Cu ro cu zeidah a si ti kha Baibal in van zoh ṭhan hmanh usih. Deuteronomy a ngan panga a hme 29 kan hmuhmi cu keimah ṭih le ka nawlbia hna ulh lungthin hi atu i an ngeih bang hin a zungzal ngei hna sehlaw ka hei duh dah anmah le an fale caah a zungzal in aa relrem nakhnga. Cu Pathian bia nawlngaih kha an tuah a si ahcun anmah le an fale ca zong khin ai relrem tuk hnga a ṭha tuk dingmi a si hnga. Moses nih hin Israel mi caah ro a chiah tikah hin chaw le va a si bak lo. Sui lungun chawva khi a si naisai lo. Zeidah a chiah ti cun Israel mi nih hin Bawipa Pathian cu a zungzal a zungzal in thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak in an rak dawt peng ding kha ro a chiah hna i a remind peng hna. Kha tlau lau cu le philh lau cu le nan tlau cun Bawipa Pathian nih thluachuah an kan pe lai lo ti kha atu le atu te hi Moses nih Israel mi kha a rak remind peng hna, a rak cawnpiak peng hna ti kan Bible kan hmuh. Me zawn hi biapi tukmi cu zeidang vialte nakin paṭha Pathian a ṭihzahmi pa nih cun fale cah le ke si ro ṭhabik cu Pathian bia a si ko ti kha van langhter ka duh. Tuchun hlasakmi zong a chim. An sak innchungkhar pumhnak na kan tuahpi ah kannih cu chawva in roh ding kan nei hna lo i Pathian bia te na kan ro tiah Kimi nih sak a hmaan tuk. Ka sermon he ai tlak tuk i ka thinlung chungin tampi kha hlan nih khan rian ṭuan. A taktak ti ti ahcun vawleicung chawlva kha roh ding kha kan nei hrimhrim lo ti kha ka chim duhmi si lo. Cu vialte nak an ti family business family business nak le stock le inn le lo le zeidang vialte nak in roh ding ah a ṭha bikmi cu Pathian bia roh si ti kha Catialtu hna zong nih pa le dirhmun i an ṭialmi ah khan van langhter ka duhmi a si. Zeitluk hmanh in rum u law, zeitluk hmanh in na fa ca ro chiah piak law, cu nih cun zungzal a nunnak ah lawmhnak a pe lo ti kha tuchun hin van nolh ka duh. David nih hin Solomon sinah ro a vuimi zeidah a si ti ahcun kha ka fa kei cu ka upa cang i ka thi cang lai. Cucaah cun nangmah le na fa le na fa chin tiang in zeidah tuah a herh tiah a ti. Ro a vuihmi bia zeitindah a si ti ahcun na fapa hna nih an kal ning kha an i ralrin i keimah hmaiah zumh awk tlak tein an lung dihlak le an nunnak dihlak in an kal ahcun Israel Bawipa ṭhutdenh cungah a ṭhu dingmi an ṭhing lai lo tiah na chimh peng hna lai. Chim duhmi cu David siangpahrang pa nih khan Solomon ro a vuih tikah khan chawlva tampi rak si lo. Bawipa na Pathian cu na fapa le sin na chim peng dingmi cu thinlung dihlak ruahnak dihlak an dawt si ahcun Israel mi bawi ṭhutdan ah hin a ṭhu ding an ṭhing lai lo ti kha na chimh zungzal hna lai ti kha ro vuih tami a si. Ca pakhat an ṭialmi zeidah a si ti cun fiction a si i mi hi cu zeitin zeidah a si ti ahcun a um taktakmi a si lo nain an ti. This story is a fiction but reflect the truth. Chim duhmi cu a si taktakmi a um taktakmi a si lo nain minung nunnak ah reflect zei kan ti la a van kan ṭhih kheitu a van kan cawnpiak kho tukmi tuanbia a si ti an ti. Mah te cu van chim lo in kum kho lo. Minung pakhat pa he rum tuk ti si i cu pa nih cu cu pa cu te nupi pathum a neimi nupi pathum sinah fa a ngeimi a si ti si. Mah pa cu te an a rum tuk caah khan te a fale kha kum 20 kum khat an birthday ah hin 5 million cio a pek hna ti si. A taktak ahcun a fale nih khan an timi cu an pa kha respect lei si loin kan pa hi a rum tuk caah hin zeitik dah a thih lai i a ro vialte kan i cheuh lai ti kha an seihku zin ti si. Le cucaah cun an timi cu mai pa nunnak kan zoh tikah hin ti vawlei lei cun mah pa hi a success tukmi father a si ko ti. Zeicahtiah every fa a neihmi pasarih kha kum 20 le kum khat an tlin tik paoh ah 5 million pek cu vawlei mithmuh cun very success man, businessman ti awk a si nain ti asinain ti he was emotionally absent as a father. Emotion in cun thinlung ruahnak lei le thlarau lei cun absent tukmi nothing zeihmanh a si lomi pa a si tiah an ti. Mah hi minung tampi kan nunnak ah reflect a tuahmi tuanbia a si an ti. A hmaan tuk ka ti. Chawlva cun kan fale hi atu ah hin Bawipa a ṭha i tampi siangkainak zong kan pek hna. A si khawh chung in motor an herhmi an herhmi siangkainak ding caah school fee kan liam dih nain emotion in fale sin absent mi pa tampi kan um lai. Thlarau lei in fale sinah ro a pe kho lomi pa tampi kan um kho men. Asinain hringtu pa taktak timi nih cun te kha vawlei thil vialte cu a lo khomi a tlau khomi si caah hi pa bantuk hi si i tim hlah u law. Amah hi vawlei mithmuh ahcun a awng minmi a saksetmi a si nain thlarau mit cun a failure det a sung bakmi pa a si ee. Tuchun caan ah hin dawtmi pa le vialte hna kan innchungkhar kan hruai ning hin vawlei mithmuh cun a ṭhawng tukmi pa kan si kho men. Motorka ṭha ṭha, inn ṭha ṭha, siang ṭha ṭha, college ṭha ṭha, hnipuan fat ei ṭha ṭha kan chiah hna i cutluk pa cu a men lo ee tiah ti awk in kan um nain thlarau lei in teh ro zeidah kan chiahpiak hna. Plus thinlung in teh kan fale an dam taktak maw? Zarh hmasa hrawng a tampi ka chim. Emotion in pehtlaihnak ṭha taktak he pa le fa kan nei kho taktak maw ti hi ruah dingah biapi ngaingai. Le cucaah cun cu Pathian ṭih cu nun saunak lawng a si lo si loin fale hna nih an van i nunpi ve dingah a dong ti lomi ro a si caah cu ro te cu na fale sinah chim ko ti kha Moses sinah Pa Pathian nih a rak kan chimhmi a si. Proverb a ngen pakua pahra hleikhat ah zeitindah kan hmuh ti ahcun Bawipa ṭih cu fimnak hramthawk a si. A thiangmi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Zeicahtiah keimah thawngin na ni hna cu an karh lai i na nunnak kum tampi chap an si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Long life, nun saunak a sinak te kha langhter ka duh. Proverb a ngan 22 pali ah zeitindah kan hmuh ṭhan ti cun Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak upatnak le nun saunak kha na hmuh lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian ṭih a tling dih cikcek a baumi um lo. Vawlei cung si caah rum kan duh viar a hmaan tuk. Tangka hman ding tampi kan herh a hmaan tuk. Bawipa na ṭih ahcun mi toi i dor law rumnak na hmuh lai. Upatmi thangṭhatmi si zong kan duh dih. Upatnak zong na hmuh lai. Plus tuzing i ka duh tukmi cu nun saunak zong na hmuh hrimhrim ko lai. Vitamin ṭhaṭha kan ding. Exercise kan tuah. Atu le bang cu kan Khrihfabu ah bawlung chuih he kan ti. Kan Khrihfabu ah main group hruainak in senior hruainak in thazaang a pe ngai exercise a phunphun kan tuah a ṭha tuk. Vitamin ṭha ṭha kan ding a ṭha tuk. Nain nun saunak Bawipa kut um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk i kan i check khir zongah Bawipa nih kan nunnak a ven lo ahcun kan i veng kho ai lo. Ka chim peng dam paoh hi thih lo a si lo. A dammi zong kan thi kho. Zawt paoh zong hi thihnak a si lo. Zunthlum diabetes neimi kum 90 kum zakhat tiang a nungmi miphun dang kong um rih seh kan Laimi hmanh tampi kan theih hna tampi kan theih hna. Cucaah cun dawtmi pale hna tuchun ah hin Nunsau kan duh dih hna, rum kan duh dih hna, upat kan duh dih hna. Cucu vawlei thil in kan hmuh khawhmi an si lo. Vawlei thil cun caan zeimaw chung cu kan hmuh ko lai. Upatmi kan si caan zong um ko lai. Kan van rum ta caan zong um ko lai. Nunsaunak kan tuah kho lo. Vawlei cung chawlva cu na kawl cu na hmuh ve la nain kan hnangamnak taktak kha a rak si lo ti kha van langhter ka duhmi a si. Van chap ta ka duhmi zei thla si tiah cun pawcawmnak sorry thlarau lei lawng si loin Pathian i ṭihzahmi fale nih cun nifatin te a nunnak ah hin a fale ca a ruah bik dingmi a rian cu zeidah si ti cun Pathian a theimi an fale an sinak hnga ding he chun he zan he number one ah a ruah ding a si ko ti khi si. Chim duhmi cu Khrihfa si ve i Pathian a ṭihzahmi Khrihfa kan si ahcun kan fale ca khin zeidang vialte nak in ka fapa hi a thlarau vi taktak hnga maw? Pathian he na pehtlaihnak hin a fek ve hnga maw? Atu in thi selaw vancung kai ve hnga maw ti kha zeitik paoh ah an ruah hmasa dingmi a si tiah an ti. Le cucu tuchun i Moses nih Israel mi hna a remind pengmi hna cu cu bantuk cu a si. Bawipa nan Pathian cu zeitik caan paoh philh hlah u. Zeitik caan paoh ah nan kal zong nan chimh hna lai, nan lu zong nan chimh hna lai, nan ṭhut zong nan chimh peng hna lai tiah a timi kha a rak si hrimhrim. A pahnihnak ah zeidah langhter ka duh ti ahcun a perfect mi pa patling nih cun ti thlarau lei lawng si loin ti an fale future hi ṭha tein a tuaktan piaktu si lai ti. Zei khi dah ka fapa he ka fanu siseh timi he pa nih cu a ruah bak ding si ti. Ca an ṭialmi ka lungtling tukmi mi tampi nih kan tlolhmi zeidah a si ti ahcun na fa kha ti a upat tik hin zei rian dah ṭuan seh ti zong kha na duhmi kha a tuaktan piaktu a si lai. Kannih cu kan tuak huaha lo. Siang kan kai ter hna le anmah kai an kai an duh le high school an di le college an duh le an peh an duh lo le peh lo. College an di in rian an sok ṭha ṭhi lo zongah kan okay ṭhiamṭhiam. Asinain hringtu pa nih cun a upat tikah a pawcawmnak kha tling tein a neih ve nak hnga dingah lam a hmuhsaktu hringtu pa a si lai. A tuah khawh lo cun pa a sinak kha a tling lo ee an ti. Le cucu a tlinh cangmi kan pale tampi nan um lai nain a herhmi pakhat pahnih kan um sual ah thazaang si hram seh. Ka fa hi zei gift dah a neih taktak, zeidah interest tak, zeidah a talent ti zong kha theihpi in a future a pawcawmnak dingah khan hoi hngar lo tein a si ve ding in lam a hmuhsaktu, a support tu pa a si lai tiah a ti. Mah cu zong cu atu Laimi nih kan herh ngai tiah ka ruah. Kanmah cu rianṭuan kan ṭhawng tuk e. Nai ka va tlawnnak hna lebang kha cu rianṭuan an ṭhawng tuk. Bawipa ṭha a rummi zong tampi an um. Nain an fale kha zeitluk in an ṭhithruai khawh hna thlarau lei zong ka thei kho lo. An pawcawmnak rian zong ka thei kho lo i caan tam deuh nan pek a hau ti cu ka sia herh caah kai chim. Pathumnak ah donghnak zeidah chim ka duh ti cu an hawikom hmanh hi nan thimpiak hna lai. Ka fa hi a tlau lonak dingah aho he dah na komh awk si ti hi pa le nih nan chimh bak hna ti si ko. Mah hi zong hi nu lawng na kan rit tiah ka ruah. Nu lawng na kan rit le tu hi vai fale paoh nih nu le kha chim tam a kan ruah dih. A ngaingai ti cun pa rian si mu. According to the Bible plus vawlei cungah research an tuahmi ning zong in pa rian deuh si mi hi. Nu nih kan ti kho na lo he kan chimh hna an kan ṭih fawn lo le a phi kan chuak lo. An duh paoh an um ṭhiamṭhiam. Asinain hringtu pa nih cun a hawikom, a nupi, a pasal tiang kha kai na tuah lai i ruahnak na pek lai ti. A biapi tuk hringhran. A biapi tuk hika ram ah hin. Nu lawng kan rinh chawh hlah u. A tuah cangmi kan pale tampi nan um lai. A tuah lomi pakhat pahnih ka chimmi pathum chungah thlarau lei in Laki siro kan chiahpiak dingmi hna Pathian bia pathumnak ah hmailei an pawcawmnak rian kong ah patlinak ah an hawikom family an va dirh ding tiang kha kan pale nih na kan ruahpi lo a si ahcun Atu ah thluachuah tampi kan hmu. Kannih cu rianṭuan kan ṭhawng, Lairawl te kan ei kho i ram zong kan kan bawmh khawh hna, miphun zong kan zoh khawh nain kan fale hi ṭha tein thlarau lei ṭhithruainak, hmailei an pawcawmnak ṭhithruainak, an innchungkhar dirhnak caah ruahnak peknak le ṭhithruainak um lo ahcun hmailei ah atu bantuk in kan thluachuah hi kan khip lo kho men. Kan khip bak la lo ti ka hngalh khawhmi si lo nain Pathian bia ning cun a um lai lo ee. Sihmanhsehlaw Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak na ruahnak dihlak in na dawt lai ti kha na fale nih bia an hal tik na chimh peng a si ahcun cucu an caah thluachuah a si ko lai tiah kan Cathiang kan hmuh bantuk in tuchun ni caan zong ah hin dawtmi pale vialte hna, nupi le na kan dawt kan lawm tuk, fale na kan dawt kan lawm tuk. Hi pin lei ah ṭuanvo tampi um rihmi chungah a tawinak tein kan van i cinken ve ding ah hin kan ṭuanvo thlarau lei in le an future an pawcawmnak le an chungkhar dinnak kong zong ah hin kan thlakpi ve hram u. Kan thlakpi u law kan Khrihfabu chungah ningcang lo in a kalmi Khrihfabu si loin atu kan fale Sunday school tampi kan hmuh hna. Atu ning tein ṭha tein kan ṭhithruai khawh hna cun hi Khrihfabu cu a nungmi, a ṭhawngmi Khrihfabu si ko lai ti kha siaherhnak he van chim ka duhmi a si. A ṭhami um sila Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak selaw chim sualmi nan uar lomi um sila hei kal tak te ko ti kha kan nawl duh hna. Tampi ka lawm.